Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bonochi Kòrsou. Un placer inmenso pa nos te atrobe ku bosnan y kompartí un programa mas, un programa kaminda nos lo bai trese inkietudnan di nos komunidat riba temanan di interes, temanan ku a la fin a la fan nos tur ke mas splikashon, temanan ku ta krea, ya, ata e palabra ei, inkietud den e komunidat, wardando riba kontesta y ta p'esei awe Nos invitado ta un persona ku lo bai elaborá riba algun dje tantísimo kosnan ku ta okupá hopi di e páginanan i di e orarionan di medionan di komunikashon elektróniko i skibí. I e ta, ya, e ta hefe di frakshon di MFK den parlamento, ta parlamentario señor Amerigo Thodé, un persona di bil kampaña den polítika i muy spesialmente den Parlamento. Señor Todé, un feliz anochi, bon bini, danki pa ta hunto cu nos. Placer. Un feliz anochi pa bo tambe Herman, tambe un feliz anochi a tur e televidentenan cu ta mirando nos awoki. Contento di ta un bia mas den bo programa. Un placer, un placer. Señor Todé, na primer lugar e integracion di e fraccion e e manera semper no e e ministernan, e mandatarionan nos a bisa, wel, warda shen dia pa wak con ta bay. Den e kaso di parlamento kon a bai tene momentonan aki? E tanto e e e diskushonnan di e koalishon, e diskushonnan di e ku e partidonan di oposishon, direktiva di parlamento, es desir presidente, vise, kon ta kanando kesei? Bon, awor aki e ta un poko wantá pasobra nan no duna nos ni un chèns pa nos por a lesa dokumentonan. Paso manera bo sa Herman, i bo televidentenan, nos tin ocho aña fi gobièrnu, mm fi aña 2012, ta de laatste ku MFK partisipá den un gobièrnu. Dus bo mes ta komprendé ku ta hopi ku e mira nos tin, hopi ku e lesa nos tin, e e biaha aki nan duna nos ni un chèns pa nos no lesa nada, nan a kuminsá ku e atakenan i den esei nos ta dal bai pasobra manera bo sa nos haña nuebe asiento ku e votashon, e e dia ta tin e votashon. Anto hopi di nan ta hendenan yòn, nobo. Sí, ta pensé mi ta puntra cierto di. Hopi, hopi, hopi di nan tin ta promé benen den parlamento. I di mes bo ta komprendé nan a asigná mi pa mi tuma e parlamento, ku mi ta lider di frakshon. Ta hopi trabou tin pasobra mi tin ku guia nan, guia e parlamento tambe i guia tur hende pasobra mi ta haña mi tambe ku Partido Nashonal tambe Ta awor ki no mete den gobierno fe aña 2012 tambe. Anto tambe tin hende nobo den nan. Dus bo ta ña bo ta guia overall. Ke mende bo ta yuda tu kaminda, wak pa e kosnan kana bon. Ta ainda e ta kanando si, pero bo ta mira ku no en bo mester tin tiki tempu pa bo kai den e rutina. Wanneer antes si nos taña mesora yamando yen reunion, reunionnan sin pia sin kabesa djis pa tene nos bezig. Pa modo ku nos no por duik in den e dokumentashonnan ku tin, ta kiko nan a laga, kiko a keda, nos por tene nos por hasi un nulmeting na drechi, pasobra tur kos ta gaandeweg nos ta bin topa nan. Anto mi ta kere ta p'esei juist nan ta hasi e kos aki, pa bo bin topa e kosnan ku bo no ke topa, topa poko manera, pero nos ta bisa ta hañando hopi kos, hopi kos ta saliendo awor aki, ta kiko nan a bai laga. Sí. Bo ta comprende? Foral den enseñansa, kon e minister ta yega, ben un ka bolo bashi, haña 1275 florin, bis'é ya, tur sèn sobrá a kaba. Bo ta comprende? Dus e tipo Pero di... e ta, e ta, e ta un dje kosnan ku kisas a hala hopi atenshon ku a bin diferente reklamo òf òf un reklamo ku a haña diferente direkshon i kuriosidat den e medionan di komunikashon. Inkluso mi a mira un pregunta ku tabata bisa kon por ta posibel ku den tan asina tiki tempu kiko e minister a hasi. Kiko a pasa realmente? Ta tin hopi sèn den kaha di ministerio i derepente tur a bai? No, nos a kaba di aprobá un presupuesto ultimo na desèmber. Kon por ta nos ta na mei, yüni awor aki, yüli, bo tin un défisit asina grandi riba e presupuesto. Mester tin un kos ku lo a pasa tòg. E défisit ta astronómiko ocho shen miyon. Bo ta komprendé? Awor nan ta bo bisa ta covid, covid, pero promé ku covid nos ta den défisit tambe. Bo komprendé? I ora bo ta den un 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 krísis, bo mester un maneho di krísis. Modo ku bo por salvaguardiá e pueblo, e parlamento i e sènnan kon bo tin ku. nabegá ku nan pa bo saka mihó fi dje. Awor ki nos a stens riba Hulanda i ora nos a nos a yega nos a haña nos ku un koko den dos siman nos mester a aprobá leinan ku ta pará fi dje esun luna ta warda pa aprobashon. Nan no hasi nada ku nan. Nos mester a pasa nan den dos siman nos a pasa nan i Hulanda bai di akuerdo tambe pasobra nos a yega kuminsá trabou mesora. I nos a pasa e leinan tambe ku Hulanda bai di akuerdo pa manda e tranche awoki ku ta yuda nos pasobra ora nos a kere ku nos ta bin e ka manera Kenneth Gisbert a kana bisa na tur medio di komunikashon tin ochenta miyon den e ka nos ta bin e ka ku men menos dies miyon. Tu ben, un ta tin cero. El a baba e ten menos 10 mion. Esaki cierto de ta ta mi ta acorda cu den pasado tambe den un otro un transicion tabata papia di surplus, surplus cu ta tin surplus, unda surplus ta, no ta tin surplus, ta tin deficit. Ta algo cu ta sucediendo hopi frecuentemente den e den e ultimo transicionnan di gobierno. Dikon? Unda unda e problema ta sinta? Ta ta estrategianan di di gobièrnu? Ami no ke menshoná niun partido, niun hende, simplemente e frase, e ekspreshon ei di surplus ku défisit e ta susediendo ku tantu frekuensia ku nos a bisa wèl, òf sea un hende ta gaña bisando ku m'a laga tantu sen Of un hende ta gaña bisando cu mi a haña e caha bashi. Pasobra tur dos no por tin razon. Esey ta manera, por ehempel, un hende ta pasa den luz di trafico y ta bisa tur dos a pasa den berde. Imposibel. Un di nan dos mester a pasa den cora. Awor, por ehempel, den e caso aki, un dje cosnan cu hopi biaha hende ta bisa ta, hende ta perdiendo confiansa den politica pasobra mayoria di cosnan cu ta sucede den e gobernacionnan di ultimo temponan, Tin un rabo ku ta bai dal den korupshon. Anto e hendenan ta fadá dje kos ei, e hendenan ke haña gobernashonnan honesto, transparente, ku bo por bisa bo sa, no ta problema ku nan ta aprobá un presupuesto pa tal kos, no ta problema ku nan ta krea, inisiá tal proyekto, pero semper, ultimamente semper ta bin sali un kos ku no ta bon, ata hospital, ata mil i un kos. Anto, ke nos por hasi? I dje banda parlamento mes kiko por hasi pa wak ku nos por haña un, mi no sa ku ta un lei òf ta un komishon, mi a tende ku lo bini ku algu antikorupshon etsetera, pero unda realidat ta sinta señor Todé? Bon, e realidat sinta dos kaminda. Uno, ami tin aki nan un rapòrt kaminda ora ku E gabinete ke sinta na aña 2017, anto e raport ki ta Kenneth Gijsbertha mes a skibié, e ta data dia diesun di mart 2019 el a skibi. Ora el a yega kiko el a bin haña? Anto den e raport e ta pará duidelik ku ora el a yega na 2017 el a bin haña riba e presupuesto un surplus di dieseis miyon. Den e mes aña ei Mi sa ku bo ta kòrda e tempu ku señor Pisas a bisa Kòrsou ta kasi bankarota, ku nan a tum'é na malu bisa en sa nada, ta muchu banda bou e ta, en por konta ni skibi. Awèl, ki ta pasa? E mes aña a tira pòrta aki, bo tin un defisit di shen diesshete mion. El a drenta ku diesseis mion den su man klir e mes aña. Fin mei na desèmber el a krea un défisit di shen diesshete mion. E siguiente aña el a krea un défisit di 58 mion. Ke mene na aña 2017 107 mion, aña 2018 58 mion, aña 2019 90 mion. Awor ta deficit ku e a krea, ta su raport, esaki no ta kuenta, pero nos tin riba dje tin un safety ku ta suppose kontrolá pa no tin deficit. So mi sa bo ta kòrda na aña 2010 ora nos a drenta gobièrnu pa 35 mion nos a haña un aanwijzing. Anto awoki kosa ta bai ku 107 mion anto no ta sucede nada. Ah, bo ta haña e, e gobierno awor ki despues 3 aña el haña un aanwijzing por fin di Hulanda kaminda ta bisa ki tin mal maneho finansiero. Un tami ta papia wak e raportnan, e raportnan tur tur ta aki. Tur raport ta papia kon malu e maneho finansiero di e gobierno Ruggenaath tabata ta. Anto ta bin un covid den dje, anto awor ki tur kosnan ta schuif, ta covid, ta covid. Pero prome ku covid ta bo a krea e mal maneho finansiero ku bo a krea despues un run riba giro. Baña bo despues ku Banko Sentral a bai fia sèn den Giro. Tabata manehá 270 mion ku mester bin un license fee pa pa pueblo paga. Einan e mal maneho finansiero ta kuminsá kana. E kuminsá kana despues ku Covid a bini, pasobra e ta promé ku Covid. Por ehèmpel, un dje puntonan ei, semper nos a papia di trias polítika, ku mester respetá otro, ku ku bo no por krusa e liña di tal, paso e trias polítika tin masha bon delineá kada ken su frontera ta, pero ke ta pasa? Nos tin kosnan ta tuma lugá, señor Todé a kaba di menshoná por ehèmpel Girobank. E ta un dje tiki, ami, ami ta bisa un dje tikinan pasobra mi no tende niun otro, pero pa mi no excluí ku lo a sosodé otro un biaha na otro un kaminda of aki nan mes, ku un banko ta, ta, ta kai den un situashon asina aki den man di su entidat regulador. Pasobra Banko Sentral a pone man riba giro pasobra supuestamente e doñonan of e, e, e anterior Ta den mal maneho maneho. tabata robes. Claro. Anto den man di e mesun Banko Sentral atrobe ta bin un kos ku e, e kon ta bisa e, e interventor, e organismo interventor mes a hasi mal maneho of no a supervisa maneho. Pero nada no ta pasa. Korekto, pasobra ta fin aña 2013 e kos e e ta boi boi kuratela. Pero di ken ta responsabilidad pa tuma medida en conexion cu loke a sucede den Girobank ultimamente? Claro ta openbare ministerie toch? Un TT pa defende e pueblo su interes? Pero Awor ke ken mester pasa? guia e trayecto? Ministerio Publico mes mester cana drenta of un Claro entidad? nan ta ta nan tin oportuniteitsbeginsel ta nan por drenta asi ki nan ke toch? Unda pa tene tin un run riba un giro di un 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 malversacion di 11 miyon dollar Tur hende sa dje esei, Banko Sentral a duna aangifte. Nan a hasi nada? Nada no sosodé. Oki bo tin na un entidat ku ta supos di wak interes di pueblo, un ta hasi nada ku un kos asina ei. E amba bai será, despues te amba ta liber, te amba te amba ta liber. Ke a pasa? Awo, ora, Ta ken esei? Garcia toch? No, Garcia ta será, no? Sí, pero nan laga e liber poko ten toch? Zogenaamd malu ku kiko. No, pero nan bol, nan bol mester segun mi, si, si, segun mi. Mi no sa kiko a sosodé, pero a bisa ku ta bai ser, pero un, mi ta mi ta mende 11 miyon dòler a bai toch? Sí, pero atrobe, si, Anto si, bo ta si poi Garcia kualkun ta hende ku ta será. poi un pan den, den kualkun nogoshi pe Nan ta kome pa será, hambre tin nan bo ta ta será, ser'é te nan ta benta será. yabe afó. Nan ta será. Anto aki nan tin un korupshon asina grandi anto nada no ta pasa, Pero, pero ningun hende ta responsabel. E pregunta ku mi ta hasi ta lo siguiente, Garcia ta será of sea ku mi a laga e liber e tabata malo anyhow pero mi a komprende ku el a bolbe bai será. Pero despues Dor di loke a sosodé Banko Sentral ta tuma kontrol di e banko Girobank. E tin e I kontrol. den man di e Banko Sentral mes atrobe a bin un un desfalko, un malversashon, Sí, a bin un kos. korekto, pasobra el a kohe sèn di Banko Sentral hinka den Giro, 270 mion, 75 mion, kontra di statutonan di banko. Anto nada no ta pasa. No e no ta responsabel. Anto bo ta bisa pueblo di Kòrsou, mi ta bai su license fee pa bo stan paga e 275 miyon ei ku mi a fia Girobank. Mi ke mira e tipo di kosnan aki no, kon nan por ta posibel den un komunidat asina aki? Kon e kosnan aki por ta pasa anto nunga un hende ta keda responsabel, nunga hende no ta hasi nada. Esei ta nos problema. Nos problema ta ku e henter e entidatnan aki ku tin ku salvaguardiá interes di pueblo ta manera ku nan nan tin ku nes kita interes di pueblo pasobra ta nan interes ta konta no interes di pueblo. Anto ora e kos bai malu te pueblonan ta bisa awor ki bo tin ku paga pasobra e kos bai malu pero ta abo ta tin e kos bou bo ouspisio ta abo ta tene bou di kuratela ta abo mester a zòrg pa e kos ta bai bon. Korekto. Anto awor e kos ta bai bon anto niun di bosnan ta responsabel ata tur hende di Banko Sentral sinta ei ata nan tur ta ei. Ke a pasa? Tur kos keda normal. Anto awe bo ke bisa, pero ta bay Banco Central tambe bo tin problema di Enia. 500 miyon a sali ku aprobashon di Banco Central. Kon el a bay? Kon e sèn a sali for di lugá aki? Ku hende awe ta den problema. Banco di Caribe nan ta buska moda di bendé awor aki. Bo ta komprendé den kiko nos ta, den ki krisis nos ta akinan? Anto ta manera ku ya e krisis ei ya laga e bai numa, nos ta ban wak kiko ta pasa despues. Awor nos a mira un un actitud di un minister di finansa cu ta hopi activo, cu ta hopi pendiente di diferente cos. Mi ta supone cu obviamente den un tempo corto, manera señor Todé a caba di menciona, ta sumamente dificil pa bo por recauda tur e cosnan cu tin pendiente. Ademas di e negociacion cu Hulanda cu mi ta sigur cu ta algo cu ta kita hopi tempo. Pero nos a yega na un punto caminda en berdad Corsou mester retoma e control di su entidadnan y e control di loke ta pasando pasobra ki ta sucede nos ta nos ta ripara cu cosnan a bay robes despues cu nan ta tuma luga pero e cos di mas tristo ta impunidad cu ta keda atras cu nada no ta ser haci pa trece sikiera un dunamento di cuenta. Sí, correcto. Por ehempel, ayera nos ta tin un entrevista cu, cu, cu señor Dorego di, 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 di eh, Junta Kranshi. Central, di, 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 di Kranshi. eh, Consejo Supremo Electoral. Eh, Señor Dorego ta bisa cu, cu te ainda gran mayoria di e partidonan politico no a entrega su relato financiero di campaña. Con por ta? Ta e, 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 e institucionnan cu a bay un, un, un propuesta pa scoge nan como gobernante, sea esnan cu a sali, sea esnan cu no a sali, mi no ta tin e lista di ken a presenta y ken no, pero no ta e punto, ta e punto cu gran mayoria no a presenta un relato financiero. Anto esey ta e cosnan cu cada bia pueblo ta bisa den man di ken nos ta. Y cualke partido cu ta sali cu un oferta cu pueblo ta bisa, mi ta bay purba. Mi ta kere ku esei a sosodé tambe den e echo ku ta tin ta tin tantu partido ku a bin presenta oferta i na un prinsipio ta p'esei nan a bai elekshon pasobra pueblo a bisa laga mi purba. Pero señor Todé biniendo bèk riba e e puntonan di preokupashon di nos komunidat, señor Todé a menshoná pandemia. Pandemia sin duda a a a a boltu henter mundu, no ta solamente Kòrsou, e pandemia pone tur kos brua. Nos ta tin un situashon ku no tabata esun mas mihó finansieramente. Awor aki nos a yega na un punto kaminda nos mester reskatá e e e funshonamentu di pais, tantu e aparato públiko komo empresanan privá, pero hasiendo uso di un formato kompletamente nobo, pues ekonomia ante ei mes. Ke men no tin un ekonomia ku nos por konfia den dje, pasobra mañan ta bolbe sera i tur kos ta kolèpsa atrobe. Nos ta nos ta prepará pa realmente guia e pais den e hasiendo uso di e tiki rekursonan ku nos tin, logrando e estabilidat pa Hulanda por yuda nos i saka nos for di e situashon penoso ku nos ta, pero ku alabes algun dia nos poblashon por bolbe bai bisa Nos ta den bon direkshon. Bo sa, Herman, e ta difícil mi bisa bo wor aki paso nos tin hopi dokumentashon ku nos tin ku pasa den dje ainda pasobra ta awor ku apenas nos tin un luna, un luna sinta. Nos nos no sa e diepgang di e kos, e embergadura di e situashon. Nos tin hopi, ami mes ta hopi dokumentashon mi ta lesando pa mi sa kon ta pará ku henter e kos pasobra nan ta bisa tambe ku parlamento mester aprobá e kos aki. Anto pa mi aprobá algu no mi mester ta na altura di lokual ku ta pasa, ta kon bin i pakiko. I einan bo ta haña ku ora ki nos ta den e gobièrnu eigentlik awor aki ta den negosiashon ku Hulanda pa ku e siguiente tranche ku mester bin i kaminda nan a traha ya kaba pakete pa pa hervorming sa kon ta yama hervorming na na papiamentu pero e pakete pa pa rekobrá atrobe e e inisiativa di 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 ekonomia, rekobrá tambe e otro un kosnan ku nos falta pa e pais kuminsá drai a lo ménos den break even pa bira normal bèk. Korekto, korekto. Pero e problema ta awor aki dor ku foi e promé be ku gobièrnu hulandes a haña bisa wèl bo sa kiko den reino ke tin ku yuda e ta bai yuda el a saka man duna sèn pa yuda E gobièrnu anterior a kue e sèn ku Hulanda manda pa repartí den hendenan pa nouregeling, pa pakete di kuminda, etsetera, etsetera. El a kohe sèn, el a bai paga e debe ku e a krea di SVB ku APC. Anto ora Hulanda di, Wèl, si ta bo ta hasi otro be mi mes ta kontrolá mi sèn, anto mi ta buta kondishon pa bo awor pa bo por haña e sèn. Asina nos ta bin haña kondishonnan, anto e ta fèr pasobra nos no ta den gobièrnu, pero nos ta haña nos tin ku bai kumpli kondishon ku un gobièrnu a krea. Anto laga abo paso ta e a crea e problema, e a zorg pa e debe di SVB cu APC no worde paga, anto wet cu e cen cu tin cu bay pa e pueblo, e debe paga debe cu e a crea. Bo comprende? Anto awor cu bo ta den gobierno nobo ta bin, e ta ñe cu e problema ey riba su borchi pa e haña wak cu e ta solucione. Cu aminda caminda nan a bis'e cu tin cen of no tin cen. Bo comprende? Anto e tin cu bay awor cu e ta bezig ta negoshando cu Hulanda tok pa wak. Ta kon ta hasi ku tur e kondishonnan ku nan a buta riba nos i anto komo kondishonnan bo mes sa kondishonnan hopi estrikto hopi severo no anto bo tin ku bai kumpli ku nan nos a mustra den dos siman nos a kumpli ku esun awor ku nos ta negoshando pa esun otro ku nos tin bai kumpli kuné paso e sèn ku nan a manda ta den tres luna el a kaba bo ta komprende. Anto nos tin bai wak awor ki kon nos ta bai hasi ku esun ku ta bin awor aki. Esei nan mi ke gobièrnu ya nan a kuminsá negoshá, nan ta papia di koho, koho 2.0 ta kiko, ami no a mira e kos no bin ainda, pero ta pasobra e koki ta entre gobièrnunan ta negoshá. Den parlamento mes abo no ta esun ku ta negoshá ku Hulanda. Sí, korekto. Bo komprendé? Ta gobièrnu tin ku hasi. Ta gobièrnu ku gobièrnu. Anto einanan Nos ta wak awor ki ora gobièrnu ta negoshá pa nos haña dokumentonan pa bo mira ta kik de ke se trata. Ya. Sin embargo, sierto den mi mi ke bai bèk na na pasado. Mi ke papia di futuro, kiko de de kosnan ku pueblo, paso mi ke en bèrdat mustra un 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 kombersashon ku por trese un tiki di trankilidat den nos komunidat. Pasobra loke semper nos a bisa, Covid a trese no solamente e malesa E malesa físiko, e malesa for di punto de vista respiratorio, etcétera, pero un malesa mental, hopi i inseguridat, depreshon, ansiedat den un komunidat, hende ku a pèrdè trabou, kompanianan ku ta sera. Anto, kada mensahe ku mi por trese ku ta alentador pa komunidat, mi ta sinti ku ta manera un vitamina pa pa e pueblo por kuminsá bisa, Mi ta spera ku nos ta bai sali for di e situashon ku nos ta. Si no, si nos no por logra 2021 ku ya a drenta den su di dos mitar pa kuminsá bai den e countdown, eh, sikiera ku nos por tin esperansa pa un 2022 un tiki mas alentador. Sí, korekto. Pero, um, mi tin ku referí, por ehèmpel, na i esei pa, pa, pa kisa uh, Balansá un entrevista ku nos ta tin ku señor Steven Martina ku tabata papia di e posishon di kampaña por ehèmpel di di partido MFK pero de de diferente otro partidonan ku ku tabata kompletamente kontra di Coho i ku awor aki ta ta resulta ku Coho ta e ultimo alternativa no tin no tin mas opshon i i i te hasta a tilda señor Cooper di plan B ku no tabata bèrdat etcetera etcetera. Kon bosan ta deal ku e situashon komo partido na e momentonan aki pa mantené e ponensia ku ta koho ta e úniko alternativa ku nos tin pa kana kuné? Ok, pero e loke ku Steven Martina a bisa no ta korekto. Pasobra nos a bisa, i bo ta mir'é den nos akuerdo di gobernashon, nos ta bai renegoshá koho. Nos no bisa nos ta kontra di koho, nos ta bai renegoshá. I ta esei nos ta hasiendo awor aki. Pasobra tin kos den e koho promé ku tantu nos konseho di Raad van Advies, Raad van Advies a bisa ku no por, ku e ta kontra bo outonomia, e ta kontra bo bo leinan staatsregel, bo areglo di estado. Raad van State a bisa pió ainda. Bati la bati e kohe bisa ku ta ku ta bon por ta bin ku algu asina ku un pais ku ta outónomo den Reino. Wèl e kosnan mester bai tòg eseinan nan a nogoshá. Anto nos ta ta kontra dje kos ei i ora el a yega Raad van State nos a haña rason. Esei nan mester bisa un ta kontra nos ta kontra di koho e lokual ku bo sa nogoshá den koho tabata robes. Awor nos ta bezig pa verwerk e lokual ku Raad van State ku Raad van Advies ku nos konseho di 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 konseho nos komishon di konseho Raad van Advies a duna pa hasi. No, nan a hala Raad van Advies un banda, laga e kos bai asina. Anto bisa, lag'é bai Raad van State bai wak. Di, di bo entidat mes na Kòrsou, bo no a ni respetá su konseho. Anto nos si a bisa no, e konseho ku el a duna gobièrnu pa nos ta importante. So ta p'esei e ta e ta un un konseho pa e mustra gobièrnu tende ki akinan bo no por aseptá e kos aki pasobra e ta kontra bo leinan vigente. Nan a duna bo ehèmpel, tin un kos ku nan ta yama duurtoeslag pa hende grandinan. Nan a kue bisa nan ta kita 10% fi nan, ku ta kontra di lei. Pero bosan ta lag'é bai tòg den dje? Bosan ta lag'é bai tòg bira algu den e pakete ei? Ta un kos kontra di lei. Anto, ta esei nos ke men di renegoshá. E lokual no ku ta malu ku e Raad van Advies a bisa nos i Raad van State di nan tambe a bisa nan, bo tin ku bin re bèk den esun nobo aki. Anto e otro, p'esei nos ta papia di renegoshá. Pasobra bo por aseptá e lokual ku e konsehonan a duna, e Raad van State ku esun di Kòrsou aki, Raad van Advies, a duna. Pasobra si nan ta kontra lei, kontra bo outonomia, bo no por aseptá un kos asina. I ta p'esei nos mester ta renegoshá, ta p'esei nos ta mesa awoki ku Hulanda. Gobièrnu ta bisa ta renegoshá koho. T'esei nos a bisa. Pero nan ta keda pasa e koho manera ta awor aki. Anto esei no tabata korekto. Bo komprendé? Pero nan ta bisa e kosnan awor aki, pasobra bo nan ta bisa, boso ta kontra, boso ta pro. Mesun kon nan ta bisa, boso ta kontra di e maneho di covid, ai boso ta pro e maneho di covid. Un ta kontra no sa di nada, e maneho awor aki no, e sifranan ku a mustra, ta ki maneho bo tin ku hasi? Habri man laga bai? No tòg, bo tin ku tene maneho ku nan mes ta tene na dje di RIVM di Hulanda, ta e konseho ku RIVM ta duna Hulanda, esun di Kòrsou ke tuma bo ki nos tin ku hasi keda sin tum'é. Bo ta komprendé? Dus einan bo ta mira tin be ta fásil pa bo papia, pero den realidat ta enteramente otro kos ta tin riba papel. Pero bo no ta bisa e otro kosnan malu ku bo ta tin riba papel ku ta kontra bo leinan vigente di bo pais i kontra bo outonomia, ku ta tresendo e nan ta bin disidí riba bo outonomia ta kon e kos tin ku sigui. Kon a para ku esei den e renegosiashon? Kon a para ku esei? Awor ki nos ta bisa kuné pasobra nan si asept'é. Nan a asept'é. Awor ku nos ta den negosiashon pa nos wak kon nos ta kita e kos ei, e konsepto ei pasobra e ta un kos kontra di bo prinsipio di humanidat. Ki alternativa nos tin pa ku esei? Pasobra obviamente mester, señor Todé mes a bisa ku mester bin un supervision, si mi ta na bo un sen ku mi tin ku supervisá pasobra hende den pasado a hasi mal uso òf loke sea, mi ke supervisá ki boso nan ta bai hasi ku esei. Ata nan tine kaba, ata CFT nan, pakiko CFT ta ei no? Un ta pa supervisá maneho finansiero. Anto ki ta e motibu ku nan a bin ku un nobo ora ei? Ta esei mi tin ku puntra e gobièrnu anterior ku lo negosh'é. Ta p'esei nos a ke renegoshá pasobra ami sa ta ki ta e motibu ku bo ta tin un entidat ku tabata kontrolá bo kos kaba paki bo ta bin ku un nobo mas Dikon huntu nunka kuné. mas, dikon nunka mas niun hende no a papia mas ku ta kosnan chikitu pero tin bia ora bo ta presta pa un pa un posishon. Por ehèmpel, señor Todé ku ku ta bin di un famia kaminda tin e e e nòmber di polis masha na haltu. Awor bo sa ku si bo ta kis pa polis, bo no por bo no por hasi ni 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 un kos chikitu pasobra bo mester ta un role model. Awor e mesun CFT poko dia pasá a keda señalá di hasi sierto kosnan ku no tabata un kos Hopi grave, pero ku tòg si bo ta un CFT, si bo ta un entidat regulador, ta p'esei mi a menshoná den pasado tambe Banko Sentral, bo no mag hasi e tipo di konai. Dikon e kos ei a pasa bai manera? Pasa e gobièrnu a lag'é pasa bai no. Ta einan e gobièrnu mester a lanta. Ta un fayo chikito, pero den bo posishon e kos no tin mag. Anto e ora bo mester la bai na Konseho di di Minister di Reino. Anto reclama ta con e cos por ta pasa den e pais kinan, anto cu abo cu tin supervision di mas alto no ta haci nada ke koki. Pero nan a keda ketu, nan a laga e cos bay. Nan un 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 reclama, nan un skibi un carta, nan haci nada. Anto e cos ta sigui toch. Awe ata CFT a wordo pordona, pero e politico chiki cu a haci cualke un faya. Bo no ta poroné, bo sa unda bo tin ku bai. Ministerio Públiko, kiko ta bo kontrinkante? Pero awor ku unu ta hasi un kos kontra bo pais, anto bo ta na altura di dje, anto bo ta sinta gewoon asept'é komo tal. Anto e kos ei ta kos ku ta Pasobra duel si hende abo ta komo tal. esun ku ta bai kontrolá mi i ta bai reklamá mi ku mi ta faya, abo no por hasi Bo kosnan bo ku por hasi fayo. korekto. Anto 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 djis Sí, un bisa mi, partiku. bisa mi, sí. Kòrda bo, e CFT t'ei pa zòrg pa nos no ta tin e deficitnan aki. Anto awor nos tine. Anto bo no ta blame nada, bo no ta bisa nada, bo ta keda ketu atrobe. Bo ta komprende kico mi ke men? Bo a buta un supervision pa e kos no bai robes. E kos ta bai robes. E supervision ku bo a buta no, bo no ta bisa nada. Bo no ta lag'é karga niun sort di responsabilidat, bisa no, esei e kos bai malu pero no ta e ta abo. Pakiko bo but'é pa kontrolá anto? Pakiko e mester la duna tantu rapòrt e ta traha di kon tin ku hiba e maneho, kiko ta malu, drecha tal, drecha tal, drecha tal, anto nan tin ku hasiel si no bo ta bai bo ta bai pidi Rijksministerraad pa intervení, pa intervení, anto e kos ta malu, bon ta ken ta malu uiteindelijk anto? Ja, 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 ja. Bo comprende? Wel, nos tin ku ta pesei m'a puntra eh, den e inicio di nos eh, programa eh, kiko nos por hasi pa nos komunidat por biba trankil, ku nos a bai biba den un pais kaminda no solamente un estado di derecho, pero un estado di, di, di pulcritud administrativo lo, lo, lo marca e, e guia di nos, di nos futuro. Paso, awendia unda ku tin ta salta un kos, unda ku tin ta salta un kos. Um, e ko di, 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 di banda bou, por ehempel, ku nun, nunca e, e rampa, e bendito rampa, ku nunca Bendito no, rampa, e ku ko no di a banda sali. bou. Nada, Ke men ta tin kosan ku en berdad e pueblo a verwacht. Sikiera un splikashon. Ami no ta bai ku, ku, ku mester koe tur hende sera, so, hopi hende lo a bai sera e ora ei. Pero a lo menos duna pueblo un splikashon di unda e pro, paso e problema ta bira huma, perde den laira. Anto lamentablemente einan e pueblo ta perde konfiansa. Shona, laga nos kumpli ku algun anunsio i djis nos ta kontinua ku mas di nos kombersashon interesante ku parlamentario Americo Amerigo Thodé, e ta hefe di frakshon di MFK den Parlamento di Kòrsou. Shonnan e tempo di usa klenku di kaya pa den di bo kas a pasa pa historia. Nos tin klenkunan masha fini mes ku modelonan eksklusivo pa bo pone rondó di bo pool, pa bo pone den bo kurá, pa bo pone den bo hardin te asta pa den di bo kas. Nos tin porcelanato, nos tin mosaico, nos tin terracota, nos tin pego, nos tin tur sorto di material ideal pa bo haci bo cas un palacio masha bunita mes. Nos a invita bo pa bishita nos Helming Magno Wiels Boulevard, net na e salida di Amerikaweg, eynan nos ta. Aba shete shete shete. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met Tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes. WhatsApp Lopdemet na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf. Email nos na info at labdemed.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Labdemed, Labdemed ta yega serka bo. Televidente y corda cu Aba 777 tin tur loke bo por tin mester pa cubri e flur di bo cas. Si bo ta pensando remodela bo cas, si bo ta trahando un cas of si bo ta traha den bou, nos ta recomenda bo pa tira un bista riba nos showroom riba tur loke nos tin pa asina por ofresé na bo klientela produktonan di kalidat na e mihó preis. Aba 777 ya na Helmin Wiels Boulevard, nèt na Punta e Hanchi di Amerikaweg. Einan nos ta. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial. Servisio funerario a lo largo di tempu semper a rekerí di un tratamentu sumamente spesial, delikado i ku nos ta hasiel ku masha hopi rèspèt pa tur loke ta involukrá Un servicio asina delicado den un momento asina dificil, por lo tanto nos ta recomenda bo si bo tin cu despedi di un ser keri, e manera di haciele ta no solamente cu profesionalismo pero tambe cu respet y esey ta loke Agencia Funeraria El Señorial tin pa bo. Ademas e mundo moderno, e mundo actual, caminda pandemia, caminda yen di cos ta haci cu bo mester observa cierto reglanan, incluso pa disposicion gubernamental, nos a crea un drive-thru pensando moderno, pensando cu eficiencia, pa asina duna bo e oportunidad di despedi di bo ser keri, caminda tur hende por pasa despedi di e difunto di un manera safe, práktiko, lihé i ademas ku un gran rèspèt pa e difunto, su memoria, pa e famia i pa tur bishitante. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, e mundu awendia ta rekerí di speed, manera nan ta bisa, velosidat. Dinamismo, specialmente riba tereno di salú, pa tur loke ta pasando rond mundo, biahe, testnan ku mester keda hasí, pero tur esei, e rapides no ta nifiká ku bo mester riska e konfiabilidat den e resultado. E ta p'esei tantu den e eksamen, den e testnan di rutina ku den e mundo di salú ta tuma lugá tur dia, pero tambe den e testnan aktual ku tin mester pa biahamentu pa pa kualke nesesidat en konekshon ku e pandemia di Covid 19, Labdemed Laboratorio de Medicos a fleksibilisá su manera di duna servisio i nos ta duna bo e mesun servisio di semper ku konfiabilidat ku ta e kos di mas importante ora di haña un resultado. Labdemed Laboratorio de Medicos. I na nòmber tambe di Bombini Supermarket. Su produktonan fresko, su variedat grandi, pero loke mas, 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 mas ta hasi di, di, di Bombini Supermarket un lugá predilecto di hopi hende di Kòrsou, ta su servisio. E servisio dushi di su hendenan, hende amabel, hende ku ta trata bo ku kariño, hende ku ta trata bo manera mester ta pa asina bo por sigui bini. Ta p'esei Bombini semper ta yen, semper ta bon bisitá. Di hende felis, hende contento cu ta cumpra na un prijs excelente, cu un gran variedad, cu frescura, pero ademas cu bon servicio pasobra Bon binita bo Bon binita bo cas! cas! Wow! Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra.com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Televidentenan nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou kombersando ku señor Amerigo Todé. Señor Todé a lanta un un kon ta bisa un polémika masha grandi den e sentido di e deklarashonnan di señora minister di Salubridat pa loke ta trata vakunashon. Nos tur tin e Pensamentu ku vakunashon ta esensial, paisnan a dekretá inkluso vakunashon manera Fransia, presidente di Fransia ku a pone ku práktikamente el a bira obligatorio, kasi, tin paisnan manera Israel ku a duna un un muestra ku nan a vakuná kasi tur su hende aunke kosnan a bolbe bin, variante, etcetera, etcetera. Kiko ta e posishon di bosan komo frakshon den parlamento pa ku gobièrnu den e sentido di e maneho, mar saliendo for e punto de bista ku e deklarashonnan di señora minister no a konvensé hopi hende. Sí, pasobra hendenan a bai wak mas tantu ku e minister ta bakuná òf nò. Pero e pais ta un maneho e pais ta hiba pa ku covid. Anto e maneho ku e pais ta hiba no, ta konseho di minister ta determiná e maneho ku e tambe den. Anto e tin ku ehekutá e maneho. E maneho ta sigui ku e e e e maneho ku ta tin di bakuná hende i ademas salvaguardiá e covid ku ta ku ta ku ta pintando awoki. Maos ku nos sifranan a bolbe kuminsá subi, bo tin ku buska moda pa frena esei. Ta esei ta e maneho. E maneho ta pa pasobra e minister no ta un minister tantu pa esun bakuná esun no bakuná. Dus e kos no ta bai pa bakuna, e kos ta bai ta ki maneho bo ta hiba pa ku covid. Anto esei ta esun importante. Anto ta esei ta lokual ku Konseho di Minister ta hiba ku ta e mes un maneho ku e gobièrnu anterior a usa, pero e gobièrnu anterior tambe a usa e mesun maneho ku Hulanda ta usa ku ta RIVM ku ta duna ta kon tin ku sigui ku e variante ku ta awor ki nobo. Pasobra e variante no ta ami òf abo a trese, ta djafó el a bin. Bo komprende? Anto e por a bin ku boto òf el a bin ku oroplano. Pero el a bin afó di e e ta aki nan e ta importá e ta ta e ta. E covid tambe ta importá e ta ta. Anto e ta pega hende nan ku anto ki nos tin ku hasi? Si ta bisa nan mi wak esun ku ta bakuná no hasi tal, esun ku ta bakuná si hasi tal no, ta un maneho bo tin pa bo pais pa bo kontrarestá E Covid diesnuebe ei. Ta esei ta e enemigu grandi awor aki. Ta esei nos mester enfrentá. Pero no ta no ta un no ta un independientemente atrobe, paso tanto den nos programa como den mi bida personal como den mi programa di radio semper mi ta bisa ami nunca ta ta con ta bisa pro pa forsa na niun hende na hasi nada. Kada hende ta hasi ku su bida loke e ta haña ta bon. Korekto. Sin embargo nos ta bai bek na e punto di e polis, nos ta bai na e punto di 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 e organismonan regisor ku komo minister no tabata kisa oportuno pa e duna ehèmpel i i i i i òf e minister ku mester ta na kabes di un programa si mi tin un programa ku mi ta stimulando vakunashon paso e ta esei ta e solushon pa nos por sali for di e pandemia ora ku mi no ta hasié òf ora ku mi ta duna un un deklarashon un tiki dudoso mi no ta kreando e konfiansa den e poblashon pa nan tuma e desishon di hasié. Sí, pero no ta e minister ta determiná e e e punto di bista di e gobièrnu. Ta e gobièrnu de de determiná ta ki maneho ta hiba den esei. Bo ne? Anto ta e maneho ku nos mester kuestioná ke ta malu òf bon. No lokual ku e minister ta bisa. So e minister por bisa su propio opinion òf òf opinion di di dje. Bo ne? Anto esei mi ta respetá su opinion, pero el hasi korektamente si. Lokual ku e maneho di pais ta di sigui e maneho ei. Ta esei ta esun korekto. Komo profeshonal el a hasi e kos korektamente manera mester ta. Bo komprende? Sí, sí, e ta, e ta, e ta, E otronan ta mas sié tòg. Ami ta E otronan niun niun puntra ku bo ta bakuná òf bo bai kana mustra ami si ta bakuná. Un ta esei ta e punto. E punto ta kon bo ta hiba un maneho kontra di covid. ku ta asotá bo pais, di modo ku bo ta frena esei. Anto kiko e gobièrnu den su totalidat ku ta maneha e pais, ta kiko ta su punto di bista pa ku maneho ku e malesa ku t'ei? No e punto di bista di e minister, di e maneho di e pais pa enfrentá e covid ei. Mi ta komprendé perfektamente. Simplemente ku mi ke pa nos hiba e diálogo aki pa nos televidentenan, paso hopi biaha. Nos ta enfatisá, ora ku mi ta bisa nos, mi ta papia opinion general, ta enfatisá riba sierto puntonan ku algun aspekto di interes, den e sentido di krea un impreshon ya sea pa interes polítiko, paso mi ta kontra partidista òf simplemente paso falta di conocimiento, te hasta ignorancia. Sí, tin biaha correcto, ignorancia, ku nos correcto. ta emití opinionnan riba rednan sosial, tin biaha mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta sinti mi tristu di e kantidat di kosnan ku mi ta lesa, por ehèmpel, despues di un konferensia di prensa, ora ku e reakshonnan ta asina pober den e sentido di loke nan ta saka afó, di loke nan ta komprondé despues di un konferensia di prensa. Pasobra mi ta comprende loke señor Todé ta bisa den e sentido cu lo tabata otro si e señora minister ta bisa boso kico mi ta stop cu vacunacion paso ami ta kere cu e vacunacion no ta bon. Correcto. E ta, e ta, e ta, e ta comprendibel. Correcto. E ta comprendibel. Sin embargo, tambe teniendo cuenta ku den un pais kaminda tin demokrasia i kaminda nos a bisa, i esei ta for di kuminsamentu, ku esun ku no ke bakuná ta liber di tuma e eskoho, nos ta reafirmando un pensamentu demokratiko ku a ser mantené for di inisio di e di e temporada di vakunashon. Pero paralelamente ku esei, nos ta bisando ku e vakunashon ta e mihó manera pa nos para e pandemia i kisas lo tabata oportuno si e persona ku ta e e project tracker di di e di e kos di vakunashon ku ta e minister di salubridat papiando di e konhunto di e raad van minister di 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 e konseho di minister lo por a krea un elemento di konfiansa pa e hendenan bai su tras pasobra e ta bai reforsá sigur e kantidat di hende ku tin kampañando pa pa e e tiki hende ku a keda sin bakuná pa nan no vakuná i nos tur sa ku e e e e mihó manera pa por frena e e a lo menos e e avalancha di kasonan ku ta biniendo bèk ta e vakunashon. Ya nos tur sa ku vakunashon no ta un solushon definitivo No. pero a lo menos e ta yuda. E ta yuda. Internamente esei no tin niun konflikto den e partido. No, no, no. Korekto. No, al kontrario, ami a elogiá e minister ku el a tuma e punto di bista korekto, ku ta e punto di bista ku e gobièrnu a tuma pa ku e direkshon ku tin ku bai ku e malesa di covid akinan. So awor ke e ta asotando nos ku un variante nobo. Anto ki nos tin ku hasi? Ban diskutí riba kosnan ku ta inútil, manera ken ta bakuná òf nò, òf nos tin ku wak prioridat ku ta e salú di e pueblo. Bo ta komprendé? Esei nos tin ku wak. Awor aki nos a yega kasi nobenta mil, 90 mil hende bakuná, nos no yega e e kantidat ku nan ta bisa e e herd community kaminda bo mester yega pa bo bisa wèl Esun aki ku no ta bakuná ta wòrdu di safe dor esunnan ku ta bakuná. Pero no sigue kandidat ainda, pero nos ta den bon kaminda. I si bo papia ekiboké e ta yuda pasobra e otro paisnan ku tin problema grandi ku kasi ke hasi kos obligatorio, mira kuantu por shento nan tin bakuná. Hulanda ku tur e boka grandi, bo sa kuantu por shento nan tin bakuná? Di e totalidat, ni 20. Pero esei ta un punto cierto di si mi ta, wak, mi ta dokter, mi ta politico, mi ta, e ko aki mi sa, e ko aki mi a studia, e ko aki mi a siña p'e. I for di mi, for di mi humilde posicion aki, mi a sinta evalua tur loke nos a pasa den I mi ta kere ku, i ta p'esei mi ta haña lamentabel, i mirando un artíkulo den Extra, mi sigur mi di ayera òf antayera ku ta bisa, no ta hustu ku Kòrsou ta wòrdu poné komo un pais di riesgo haltu. Korekto. Siendo ku si nos ta analisá, i al César loke ta di César, si tin ku elogiá e gobièrnu anterior, mi no sa, si tin ku elogiá e maneho di e tim di di krísis, mi no sa, Es decir, si mi tin cu split e comentario aki den cada un su responsabilidad, pero nos tur como pais, cada ciudadano, cada voluntario, cada dokter, cada ICI, cada ken, y te hasta cada mandatario cu en berdad a haci algo cu a conduci na e exito, nos a navega den un, den un tempestad hopi duro. Mi ta kere cu nos ta un pais ejemplar komo pais rònt mundu di e manera kon nos a enfrentá e situashon. Ki señor Todé ta pensa di esei? Sí, no, mi ta di akuerdo ku bo, ku den e maneho di krísis ei, pasobra ora bo pais ta den krísis, bo tin ku hiba un maneho di krísis, bo no por hiba un maneho di komun koriente, bo ne? Anto mi ta kere, papiando ami ta, mi ta masha eerlijk e bananan. Mi ta bisa bèrdat nan a manehá e kos bon. Ku a kuminsá manera ta bai despues bin e bakunashon aden kon el a drenta kon e sifranan bo ta mira e sifranan ku nan ta ba. Si bo kohe un komparashon di e sifranan di nos awor aki, komparashon di sifra so no, bo kohe komparashon di Hulanda bo ta mira ku un diferensha masha masha grandi ku nan ku tur e moda ku tur e posibilidat grandinan ku nan tin ku mas tantu hende mas tantu sèn. Mas tantu posibilidat e grandura di nan ta, bo ta mira e manera ku nos a maneha e kos aki ta hopi mas mihó ku nan si hasié. So awe nan ta den un problema grandi atrobe ku ta 10.000, 10.000, 10.000 ta bin ku henter e ropa marka nan kòrá kaba. Bo ta komprendé? Anto ta pasó nos ta den e reino ei. Bo tin ku kome sla di lokual ku esun mas grandi hasi malu, abo tambe ta sufri konsekuensia bo dje. Ta asina e kos ta imal. Bo komprende? Anke ku bo ta mira ku nos tin e kos dominá, pasobra mi ke ta ayera, ayer after anteyera, di mil i piku nan ku e bini nuebe so ta ta positivo, bo ne? I nan a bisa duidelijk ta un cluster grandi nan a haña, anto mayoria m'a tende dòkter Izzy. Perdona mi si ta asina, dispensá mi ku ta asina, ma tende bisa ku ta 84% ta ta di e hóbennan ku no tabata bakuná. Bo ta komprendé? Awor mi ta bisa ku ora bo ta bakuná bo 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 no ta bo no ta haña mas, so 94% nan a bisa, e 6% bo por hañ'é, pero a lo menos e ta otro. I awe nos por bisa ku den nos hospital te ainda nos ta na dos hende den hospital. Sí, sí, sí. Anto esei ta un Sí, señal, kisa e de- ta un dor- señal basta fuerte. Sí, sí. Pasobra e hoben, sorry ku mi ta djis bisa esaki, e hoben ta mucho mas fuerte komo ami ku abo ku ta Sí, sí, adulto, sí, nos ta sí. mas fuerte. Korekto, Ta p'esei korekto. bo ta mira awoki e hoben, bo dje hobennan e ta mas tantu awor aki, pero dor ku nan tin forsa, Nan tin energia, nan tin hopi hopi kos ku ta ku ta Nan tin busta menos e komplikashon. komplikashon ku ta busta immune system. Sí, sí, sí. Anto bondañanan ta bai Hospital. hospital fásil, Sí, anto sí, te sí. pa drenta intensive care. Ta einan nos tin un edge grandi i mi ta mi ta keda straño dikon nos a risiko Anto tòg den un hospital bo ta mira ku e kos ta kompletamente otro. Sí, sí, Bo komprendé? sí, sí. Pasobra komo por ta risiko anto bo hospital ta blo bashí? Sí, sí. Bo komprendé? Anto einan mi ta bisa wèl straño. Nan ta nan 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 ta nos ta haña e sla pa via di e e e mama ku ta Hulanda ta e ta e brote awor aki den Europa. Sí, Anto sí. bo ta kere su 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 yunan ku tin abou nan tambe ta kome sla fe dje. Sí. Anke kon bon bo tin bo kosnan pasobra nos tin e koe awoki dominá si bo bira dos hende den hospital kuater shen pika awoki den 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 isolashon pero bo ta mira kon ta un kos grandi ku ta den hospital tin shen piku ku shen piku den intensive care etcetera bo ta mira ku tin un balansa basta grandi den e covid den e variante nobo ku lo bin ku e resultado di e pashèntnan ku ta bira malu for di e malesa ei. Ya. Ami ta kere ku e e punto mas importante ta ku nos hóbennan kuminsá krea konsenshi, pasobra ora ku nos ta yòn nos no ta wòri ku nada. Ai no, ami ku ta pasa un be. I nan ta mira ku su amigunan òf konosirnan òf esnan ku ni sikiera nan no konosé pero nan ta mira ku e hóbennan e kos ta pasa na kas un par di dia den den isolashon despues e ta kita bai, nan no ta wòri. Pero corda cu bosan tin hende grandi, Mama, mayor, tata, mama, mayornan, tata, e wela. wela. Anto esey ta e problema grandi cu mi ta bin cas bek, Anto anto bo ta bin a cas mi no ta cune. bay haya problema Pero serio, bo ta pero bin pe e hende si cu ta famia. na cas. Anto eynan nos tin cu ainda mi ta sinti, ta p'esey mi haci comentario cu mi ta sinti mi orguyoso di con nos poblacion a handle e cos aki. Pero tin biaha, entidadnan comercial cu no ta worry di pone hand sanitizer mas, di no exigi, ma bay poco dia pasa un toco, ma mira un señora di di no ta importante di unda e ta, pero E ta cana cu e no ta tapa bo. cana cu su Tapa bo. mocapchi. Enton E e cu e mester keda. tradonan, e tradonan tur hende ta bin, anto el a bin compra un paki cigaria, en tin cosa. Awo, pa mi no bay busca un problema cu un hende cu mi no sa con ta bay contesta mi, daña mi djadumingu, M'a bisa jefrou di establecimiento, mi di, Jefrou, bo mester a exigí e señora, bosan tin un bòrchi pafó ku ta bisa ku bosan, ku ta obligatorio, bo mester a exigí e señora bai kohe su kos den su auto, sino bo no ta duna e servisio. Meneer, bo tin rason, sí, e kos ta ku. Einan m'a komprondé unda e problema a sinta, e señora ta di habla hulandes, e mucha muhé ta di habla spañó, kisas el a sinti un barera di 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 bisa mi ta bai buska mi un problema pa bisa kon pa mi bisa, pero ku un seña e lo a solushoná e problema. Señor Togé, mi ta apresiá e bishita. E asina e ora bai. Asina, asina ke kontra biento i marea. E, e, Pasobra, si, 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 ora si, komishon si, te si, no, si, bisa si. bon, ta woi ta bai Awor sinta. ta bai sinta. Pero ta kos ku semper ta pasa mi ku señor Tony. Si. Paso e ta un gran konversador i e ta un gran konosedor di e materia ku semper nos a kombersá. I mi tin ku sera e entrevista ku señor Tony manera mi ta sera kasi tur entrevista ku señor Tony. Mi ta komprometé pa un próksimo. Un próksimo. Mi tambe ta komprometé ku un próksimo mi Korekto. te. Pasobra mi tin hopi kos. Di loke mi ta tin planiá, Sí. masha tiki kos nos a kombersá pasobra semper ta bin Ta kosnan bin kosnan aktualidat, interesante sí. ku mi sa ku ta kosnan ku ta wardá ei bandanan i ku mi ke kombersá ku señor Tony pa trese informashon pa bosnan. I dje manera aki, grato i simpel e informashon ta binti den bo kas pasobra ta nos estilo di informá. So ta un placer, un gratitud masha masha grandi pa señor Amerigo Todé. Danki señor Todé un biaha mas. Éxito den e carera atrobe sinta den Parlamento Sí, y correcto. éxito pa boso coleganan. Mi ta spera cu nan por haci e maximo esfuerzo pa trece e solucionnan cu nos pais tin mester. Un danki especial p'e sintonia y te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi. Bon nochi Corsou.